No yog lub leej Hmoob cog liaj ua liaj ua teb, hnub no tes tuaj cog liaj na. Coob tshaj plaws. Pab yawg no cog liaj nrawm tshaj. Pab no mas yog mus nrog kuv cog mas ib hnub 30 txheeb mas kuv ntiav ntag los. Cov no nrawm nej mas ib hnub 30 txheeb kuv ntiav ntag los. Ib hnub 30 txheeb mas tej zaum kuv yuav kiag ntag los, ua kuv lub noob ntag los. Dej luaj ti tes. Thiaj tau twg thiaj tau me na. Koj cov no koj yuav cog los? Tsis tau. Yog li puas sab? Txiv Vam. Txiv neej thiab poj niam coob ib yam nkaus lauj. Hais koj lub. Ob yawg pem no cog liaj. Cov pob pem no mas ntsis chiv. Tag kis no sawv ntxov mas pom huab nti, huab mas pw tim no dawb paug zoo nkauj kawg. Muaj 40 ntau leej thiab lauj. Tuaj txog los? Kuv tuaj tsom nej saib nej cog liaj li cas na. Ua cas lub kav nyob no no tsis nqa mus tsev? Yog, kuv txoj hauj lwm yog txoj no ntag. Saib cog sij cog kua rau ib tug ib tug ib tug xwb lauj. Rau ib tug ib tug ib tug xwb. Nplej zoo zoo kawg li teb chaws no. Tso chiv rau ib tug ib tug ib tug xwb los yeej tau noj lawm. Li xwb cog liaj lawm na.